ba? Alam niya ba? Ikaw, meron? Meron na kayo. Ay, meron ka na. Gusto mo dalawa? Tatlo. Ikaw, Jude, meron ka. Wala ka eh. Di naman yata yung mata mo. Okay naman eh. Wala mo mata mo? Oo, ma'am. Sorry. Kahit name na lang Alvin. Wow, galing naman ni Alvin ha. Ano na yan? Vacancy naman na yata yung nabasa ko. Alvin. Alvin. Galing ha. O, Jude, ikaw pala nakasalamin. Okay. Ah. Okay. Ah, Jude. Okay. Next. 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 Yun lang. Next, sino na? Teka pa muna. Maka-absent niya pare. Jude. Theodore Emanuel. Jude, meron ka pala eh. Lady. Ay, kay Ma'am Bea. Lady. Ay, ito pa rin. Lady. Okay. So, lagi mo susutan. Ganda salamin. Pag nagagamitin, pag nilalakad yata. Mamay ka. Okay. Sulat ko lang. Oo. Show it. Hola. Come on, show it. Baba mo, baba sa tenga. Baba mo na tenga. Bayan. Yan. Asan yung lapis? Asan yung lapis? Pirma, pirma. Receipt mo, ikaw. Asan sa'yo? Yeah. Asan na? Ano? Meron ka ba? Meron ka sa gabi? Mama. Mama. Ah, okay, sige. Oh, your name? Alvin. Ah, Alvin. Okay. Next. Ilan mo pa? Next. Next. Jude. Yes, wow! Ano sa klase mo daw? Good. Very good, ha? Nag-ano din, ha? Okay na. Okay ba? Oh. Tingnan mo nga, Jude. I-ano mo nga, Ryan. Natakan na ako. Baba sa namin. Ayan. Wow. Diba okay? Jude, may tataraan. Lalo ng ano, gagaling si Jude, ha? Ano na sa basketball, makakashoot na yan. Bakit naman ang pirma? Thank you. Thank you, ha? Ay! Thank you, ha, Jude. Next. Oops. Hulog eh. Next. Next. Sino na? Emma. Nguyetan! Emmanuel. Emmanuel. Malakpak. Wala pa, yay. Unas mo muna. Okay na. Excited kami, excited. Lapot yung mata ko. Oo. Salamat. Linaw na mata mo. Di na, Mama, nasa mo. Ayos. Approve. Tulong? Nakatulong? Dati ka wala sa lamin? Nawala. Wala. Pero Ma'am! okay. Ilagin! Dapat mag-first honor ka na. Approve. Nasaan na? Approve? Yes. Sana ko. Nasaan na yung sa'yo? Alvin! Alvin, where's your glasses? Say thank you to Quezon City Cubao Lions Club. Thank you. Kam, sama ka Para na. mo na sabihin ng Kam, thank sama you. ka. Cubao. Good morning, sir. Kam, sama ka